Айар дьоҕурдаах эдэр дьон культура уонна искусство киин үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар киирэллэригэр бастакы дьоһун тургутууну ааһаллар. Бүгүн үөрэтэр ресурснай республикатааҕы кииҥҥэ дьүүллүүр сүбэ үлэлээн, киин үрдүк үөрэххэ туттарсарга эдэр дьон үлэлэрин талла. Тарбаҕар талааннаах Влада Слепцоваҕа бүгүн күн долгутуулаах уонна эппиэтинэстээх. Табылыннаҕына Строганов аатынан Москватааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр промышленнай академияҕа тус сыаллаах миэстэҕэ киириэн сөп. Ол инниттэн кини алын сүүмэрдиир көрүүгэ үлэлэрин аҕалбыт. Айар куттаах кыыс дизайнер идэтин толору баһылыыр баҕалаах. Оттон бэйэтэ дизайнер художник буолтах. Это отдельное искусство. Графический дизайн уонна истэни баайыы. Культура уонна искусство салаатыгар киин үрдүк үөрэхтэргэ быйыл биэс тус сыаллаах миэстэ көрүлүннэ. Кинематография институтугар режиссер, оператор идэтигэр итиэннэ реставрация, керамика, графическай дизайн өттүгэр Москваҕа уонна Красноярскай куораттарга. Дьэ онно 28 эдэр киһи күрэстэһээри дьүүллүүр сүбэ кытаанах тургутуутун ааһаллар. Оҕолор үлэлэрин көрөн бараннар бу мустаммыт обсуждайдыыбыт, сыаналарын таһаарабыт. Ол кэнтэн баҕа санаабыт дьон салгыы бу оҕолор идеяларын туттаран кэлбиттэрин кэнниттэн курс оҥорон дьиҥнээхтии бэлэмнэтэлиир курдук. Бүтүн Россиятааҕы кинематография институтугар киириэн баҕалаах элбэх. Кинилэр үлэлэрин улахан уопуттаах айар үлэһиттэр ырытан баран, кэтэхтэн көрүүгэ кыттарга мэктиэлииллэр. Маныаха хаартысканы түһэриигэ Айтал Бойтунов үлэлэрин чорботон бэлиэтээтилэр. Хаартыскаҕа хаһан баҕарар момены тутан ылыахха наада. Ханнык эрэ биир момены. Кадр иһигэр движение баар курдук. Внутрикадровое движение диэн ааттанар. Мэһэннэхпэр билиҥҥи Ыччаттар билиҥҥи оҕолор уровеннара үрдээх улахан эбит. Бүгүҥҥү сүүмэрдээһин түмүгэр уон эдэр киһини талан салгыы истиилээхтик туттарсарга ыйан-кэрдэн биэрдилэр. Кинилэр ыллыктаах сүбэлэрин иҥэринэн дьоҕурдаах ыччат дьон аны түөрт экзамени туттардахтарына киин үрдүк үөрэх студеннара буолуохтара. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Чекускай.